Wel, bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael cyfle gyda'n gilydd ar fore Sul i addoli yr arglwydd. Mae'r oedfa dan ofal Emyr. Ni'n gweddio bydd Duw yn ei ddefnyddio fe a'i fyndithio fe a'n yna hefyd wrth ni geisio yr arglwydd gyda'n gilydd. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni y bore yma. Ar ddiwedd yna baned yn ystafell gefen fan hyn ac yn ysgol Sul am gwarter i 12. Wedyn yn ystod yr wythnos, gweithgareddau arferol, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am gwarter i 8. Paned a sgwrs, bore di Mercher am 10 o'r gloch, ac yna amser paned, bore dydd Gwener. Mae'n bosib sgwrsio yn yr amser paned hefyd, ond nid paned a sgwrs yw teitl y cyfarfod hynny. Amser paned i bore coffi fan hyn am 10 bore dydd Gwener, ac yna mae'r clybiau plant cynradd am 6 a'r plant uwchradd am 7 yn eglwys Llanysien nos Wener. Yr unig beth sy'n ychwanegol i'r wythnos arferol yw bod yna frecwas merched, bore dydd Sadwrn, cymryd mai am 10, ond fi'n siŵr bod yna neges i gyda'n ond men yn tŷ ni, 10 o'r gloch, bore dydd Sadwrn. Ac yna blaen rybydd, cwrdd aelodau ar y 4 o Hydref. Os chi'n gwybod bod chi'n methu bod yn bresennol yna, rwch gwybod i ni. Ac hefyd i nodi bod casgliad y mis yn mynd at waith fflir. Mae'n hyfryd cael ti gyda ni bore yma fflir. Mae fflir, fel falle bod chi'n gwybod, yn gweithio gyda myfyrwyr yn Aberystwyth, gyda UCCF yn ystod y flwyddyn sydd o'n blaen ni, a ni'n dymuno bydd Duw yn bendithio ti yn y gwaith yna ac yn edrych mlaen i glywed mwy am hynny cyn bo hir ac yn ystod y flwyddyn. Felly cofiwch am casgliad y mis. Dyna'r coeddiadau. Yna ni droi at Dduw mewn gweddi wrth ni ddechrau yr oedfa gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti nawr bod na wahoddiad i ni ddod ger dy fron di i'th addoli di. A ni'n ymwybodol bod dim byd mwy a dim byd gwell gallwn ni wneud gyda'n hamser ni bore yma. Dim byd sydd yn well i ni na dod i'th addoli di. A ni'n diolch i ti bod ti yn frenin dros bob peth ac bod rhaid rhyw ddydd i bob lun plygu o dy flaen di. O arglwydd, ni'n gweddio bore yma wrth ni ddod ynghyd yn ei di agor yn llyged ni i weld dy fawredd di. Neu gymaint o dy fawredd di, gallwn ni ymdopi â bore yma. Ie, fel bod yn cywiro'n calonnau ni, yn newid ein ewyllus ni. Fel bod y cyfan i ni'n ei wneud ac yn ei feddwl ac yn ei ddweud wrth dy fodd di ac yn dwy'n clod i ti. O arglwydd, ni'n ymwybodol bod ni'n gofyn pethau mawr sydd yn amhosib i ni greu o'n ni'n hunain. Ac felly ni'n gofyn am dy ysbryd di ar yr oedfa gyfan ac yn arbennig wrth dy air gael i brigethu. Ie, byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n clywed eiriau di, y Duw byw, y Duw mawr, a bod ni'n plygu'r hyn sydd gyda ti i ddweud. Ni'n diolch ti bod hyn yn bosib trwy dy fab Iesu Grist, sydd wedi rhoi ei hun droson ni. O Dduw, ni am iddo fe gael y clod a'r mawl i gyd. Felly bydd gyda ni, a maddau ni bod bai yn derbyn di, yn enw o'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rhif 13 yn grym mawl 1. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fe enaid i'n dyheu am fod yn agos mwyn profidd gwmni di. Ni fel carw yn sychedu am ddŵr, ni'n dod bore yma'n sychedu am Dduw. Mae'r pennill ola
yn gosod y tôn ar gyfer gweddill yr oedfa. Ni'n mynd i fod yn meddwl bore yma am y syniad o berthyn i'r arglwydd Iesu Grist, a ni'n mynd i ganu felly, ti yw mrawd. Ti yw fy mrawd. A thi yw nghyfaill. Mae'r brenin ydw i ti. Caraf di 100,000 gwell na'r cwbl. Mwy na phawb a phopeth si. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Ni am droi bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc, a pennod 3, ag edrych y bore yma ar adnodau 20 i 35. Felly, Marc 3, adnod 20 ymlaen i ddiwedd y bennod. A be welon ni tro diwetha, oedd Iesu yn dewis y 12 apostol. A nathon ni weld bod yna lot o arwyddocad i'r weithred yna, ag un arwyddocad oedd bod Iesu yn dangos fod wedi dod yn sefydlu teyrnas. Mae fe yw'r brenin sydd wedi dod i ddechrau teyrnas a sefydlu teyrnas Dduw. Be ni'n mynd i weld bore yma yw, fod hynny yn wir, Iesu yw y brenin,
Mae'n sefydlu rhywbeth mwy na hynny hefyd. Mae'n sefydlu teulu. Mae Iesu'n frawd i'w bobl yn ogystal â brenin iddyn nhw. Felly gadewch i ni ddarllen Marc 3 ag adnod 20 ymlaen. Daeth i'r tŷ, a dyma'r dyrfa yn ymgasglu unwaith eto, nes ei bod yn methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. A phan glywodd ei deulu, eithant allan i'w atal ef, oherwydd dweud yr oeddent, y mae wedi colli arno ei hun. A'r ysgrifenyddion hefyd oedd wedi dod i lawr o Jerusalem. Roeddent hwythau'n dweud, mae Beelzebul ynddo, a trwy bennaeth y cythreiliaid mae'n bwrw allan gythreiliaid. Galwodd hwy ato a meddai wrthynt ar ddamhegion, pa fodd y gall Satan fwrw allan Satan? Os bydd teyrnas yn ymrannu yn ei herbyn ei hun, ni all y deyrnas honno sefyll. Ac os bydd tŷ yn ymrannu yn ei erbyn ei hun, ni all y tŷ hwnnw sefyll. Ac os yw Satan wedi codi yn ei erbyn ei hun ac ymrannu, ni all yntau sefyll. Mae ar ben arno. Eithir ni all neb fynd i mewn i dŷ yr un cryf ac yspeilio ei ddodrefn, heb yn gyntaf rwymo yr un cryf. Wedyn caiff yspeilio ei dŷ ef. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ddeir popeth i blant y ddeiar, ei pechodau a'i cableddau beth bynnag fyddant. Ond pwy bynnag a gabla yn erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff a ddeiant byth. Mae'n eog o bechod tragwyddol. Dwedodd hyn oherwydd iddynt ddweud, mae ysbryd aflan ynddo. A daeth ei fam ef a'i frodyr, a chan sefyll y tu allan anfonasant ato i'w alw. Roedd tyrfa yn eistedd o'i amgylch, a meddent wrtho, dacw, dy fam a throdyr, a chwiorydd y tu allan yn dy geisio. Atebodd hwy, pwy yw fy mam i am brodyr? A chan edrych ar y rhai oedd yn eistedd yn gylch o'i gwmpas, dwedodd, dyma fy mam am brodyr i. Pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus Duw, mae hwnnw yn frawd i mi, ac yn chwaer, ac yn fam. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Gyda ni. Nawr, ydych chi'n gweld fi yn debyg i rhywun? Yn fan hyn. Ydych chi'n gweld fi'n debyg i rhywun? Mae lot o bobl yn gweld fi'n debyg i rhywun. Guess pwy? I pwy? I ti? Na? O, da, wel, ti'n ateb yn wych. Mae lot o bobl yn gweld fi'n debyg i Aunty Ceri. Aunty Ceri, beth ydw i ti? Brawd. Fi yw brawd bach Aunty Ceri. A mae lot o bobl ar hyd y blynyddoedd, fi'n dod ar draws rhai pobl, a maen nhw'n gweud, sy'n rhaid ni ofyn pwy yw ti. Dyna fan hyn, Beca. Sy'n rhaid ni ofyn pwy yw ti,
ti yw brawd Ceri. Mae'n amlwg. Chi mor debyg. Nawr, pan o'n i'n iau, o'n i ddim yn deall hwnna, achos o'n i'n edrych ar Ceri, edrych arno fi, o'n i ddim yn gweld ni'n debyg iawn. A byddwch chi'n cael pobl, bydd rhai pobl yn edrych ar Eila a gweld Beca, a byddwn nhw'n gweud, mae'n amlwg bod chi'n chwiorydd, chi mor debyg. Neu Cadi a Gelliw, chi mor debyg. Chi'ch tair, mae pobl yn barod yn cymysgu chi lan, yn mynd siŵr pa'n yw prin, achos chi'n debyg, chi'n gweld eich gilydd yn debyg. Wel, yn aml iawn, dyw pobl eu hun ddim yn gweld nhw yn debyg i'w brawd neu chwaer, ond mae pobl eraill yn gweld nhw'n debyg. Ac fel o'n i'n gweud, mae pobl wedi gweld fi a Ceri, mae'n amlwg chi'n perthyn, chi mor debyg i'ch gilydd. Nawr, blynyddoedd maith yn ôl, a fi dweud hwn, dim unrhyw balchder o gwbl. Ond nath Duw ddangos i fi bod fi'n bechadur pan o'n i tua oedran rhain o chi. A ryw noson o'n i'n ymwybodol, fi ddim yn abod Duw yn iawn. Fi'n gwybod am Dduw, fi ddim yn caru Duw fel dylen ni. Ac o'n i'n gwybod fi'n bechadur. A nes i weddio, please Dduw, maddau fi, achub fi. A dyma Duw yn ei gariad, dyma fe'n achub fi. A ddes i yn Gristion. A dyma Duw, adeg ni nes ddim clywed Duw, ond nath Duw ddweud, reit, ti nawr, Gwydion fi. Ti'n fab i fi. Ac o'r pwynt yna, mae Iesu Grist wedi dweud, Gwydion, ti'n frawd i fi. A fi lli dweud bore yma, a fi'n gweud e'n ofalus, mae Iesu Grist yn frawd. Fi'n prowd fod fi'n brawd i Ceri. O fi'n frawd i Iesu Grist. Iesu Grist sydd ddath i'r byd yma fel babi bach, byddwn ni'n cofio amser Nadolig, ath i'r groes sydd nawr yn y nefoedd, mae e'n frawd i fi. A mae'r peth yna'n hygoel. A chi'n gwybod fi yn gobeithio. Bydd yna rei bobl yn gweud, fi'n gwybod bod ti'n frawd i Iesu Grist, achos ti'n debyg. Byddwn ni'n licos y mwy o bobl yn dweud hwnna. Byddwn ni'n licos byddwn ni yn fwy tebyg. Ond dyle bobl chi gweld, wrth gwrs chi'n perthyn, chi'n debyg. Beth fi'n golygu o ran golwg na, fi'n debyg o ran, wel, ti'n caru Duw fel oedd Iesu Grist yn caru Duw. Ti'n mwynhau gair Duw, y Beibl fel oedd Iesu Grist yn mwynhau y Beibl. Ti'n dangos cariad at bobl, amynedd, ti'n llawen, ti'n garedig fel Iesu Grist. Mae pobl yn gweld fi, fi'n gweddio, ti'n debyg i dy frawd mawr. Nawr, mae Iesu Grist yn frenin, mae Iesu Grist oedd Emyr yn gweud nawr, mae'n frenin, mae'n wared, wedi achub, ond mae'n frawd. Luned, beth yw Iesu Grist i ti? Brawd. Jason, beth yw Iesu Grist i ti? Brawd. Rhian. Brawd. Anwen. Brawd. Mae'n lot o'n ni fan hyn yn frodyr ac yn chwiorydd i Iesu Grist. A fi'n gofyn i chi, ydych chi eisiau Iesu Grist i fod yn frawd i chi? Yn y darlleniad, nath Emyr dweud, dyma'r adnod ola, pwy bynnag sy'n gwneud y wyllus Duw. Mae Iesu Grist yn dweud, hei, dewch, os chi eisiau fi yn frawd, dewch, pwy bynnag. A dyna peth ni'n gweddio. Does dim brawd gwell. Os bydde rhywun yn neud niwed i Ceri, bydde ni'n mynd yn eitha crac. Mae dyn ni frawd mawr sy'n edrych ar ôl ni ac yn caru chi ac gyda chi. Does neb gwell. Gawch ni weddio. O Dduw ein tad, ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Fod e'n waredwr, ond diolch fod
yn galw hyd yn oed pobl fel ni yn frodyr ac yn chwiorydd iddo fe. O arglwydd a diolch bod ni gallu galw Iesu Grist, yr un sydd yn byw yn y nefoedd nawr, yn frawd i ni, o helpa ni i fod yn fwy tebyg iddo fe. Ac y bydd yr rhai sydd eto ddim yn adnabod Iesu Grist fel ei brawd nhw, fel ei gwaredwr o Dduw, achub os gweli di fod yn dda. Bydd gyda'r plant yma nawr, ni'n cyflwyno nhw i dy ofal di. Ni'n gweddio bydd bob un ohonyn nhw yn dod i dy adnabod di fel tad ac Iesu Grist fel brawd. Ni'n gweddio hyn clod i Iesu Grist ac yn ei enw fe. Amen. Diolch yn fawr. Cychwyn nôl. Ni'n mynd i ganu salm efo'n gilydd. Nesa, salm 3. Un o'r pethau, wrth gwrs, oedd yn wir am yr arglwydd Iesu, oedd bod e'n ymddiried yn ei dad. Ac oedd ei hyder yn y tad. A i ni'n gallu efelychu ein brawd mawr ni yn hyn. A canu salm 3, mae fy ngelynion li yn uchel iawn ei llef yn holi'n goeglyd. Pam na ddaw ei ddew i'w achub ef. Ond yn o'i ti fy niw, yn darian gref i mi. Gweithaf yn uchel arnoedd fe etib yntai yng nghri. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Soniodd Rodri'n gynharach, ein casgliad arbennig ni ar gyfer y mis yw y gwaith mae fflir yn mynd i fod yn wneud ymhlith myfyrwyr yn Aberystwyth. Ac o'n i ddim yn disgwyl bod hi'n mynd i fod yma, ond treat mae hi yma. Ac felly mae fflir yn mynd i ddod ymlaen a rannu chydig am y gwaith mae hi'n mynd i fod yn wneud. Diolch, fflir. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich holl cefnogaeth chi tra o'n i'n fyfyriwr yn Aber, jyst o ran eich gweddiau chi a hefyd, jyst yr holl chat a croesawu fi nôl pan fi'n dod nôl adre. Mae'n hyfryd bod yma bore yma. So dros y flwyddyn nesaf, fyddai'n weithio'r relay yn Aberystwyth. A mae hynna'n golygu fyddai'n gwneud 2 beth yn bennaf. 1, helpu myfyrwyr, 2, astudio a edrych ar air Duw o'r newydd. Felly mae'n gyfnod o hyfforddiant, felly fydd yna rhywun yn gofalu amdano fi, yn helpu fi i dyfu yn fy ffydd. Ond mae hefyd yn golygu bod fi'n gallu dod gyda myfyrwyr i'w helpu nhw i dyfu yn ei ffydd, i ddeall mwy am pwy yw Duw, a hefyd falle i ddod i adnabod Iesu Grist am y tro cyntaf. Felly, dros y flwyddyn yma, byddwn ni wrth y modd tydych chi yn gweddio dros ei
ac yn partneri efo fi yn y gwaith. Felly mae gen i lythyr gweddi, a mae modd edrych ar hynna ar y we. Neu dewch chi siarad efo fi os ydych chi eisiau derbyn hwnna. Neu cefnogi fi'n ariannol. A diolch yn fawr iawn am fod yn fodlon i gasglu a rhoi tuag ata fi trwy casgliad y mis. So ni wir yn gwerthfawrogi gweddiau dros ddoethineb wrth i fi siarad efo myfyrwyr bod fi'n cael y geiriau cywir a bod fi'n siarad mewn ffordd sydd wir yn helpu nhw i dyfu a dim yn arwain nhw ffwrdd. Hefyd wrth efengylu efo myfyrwyr bod fi'n cael y doethineb yna i arwain nhw at yr efengyl a bod mae dyna'r canol bod pethau ddim yn troi mewn i ddadleuon ond bod fi'n cael sgwrsiau sy'n ennill pobl i Grist. A wedyn jyst i fi'n bersonol hefyd, i dyfu yn fy ffydd, i dyfu mewn dealltwriaeth a gwybodaeth. Fel bod fi'n gadael y flwyddyn yn teimlo fel bod fi'n gwybod yn well. Yn nafod y gair yn well ac yn nafod Iesu yn well. Diolch yn fawr. Ond nawn ni weddïo efo'n gilydd. O dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am y gwaith rwy ti wedi i wneud yn ein gwlad ni ymhlith myfyrwyr dros y blynyddoedd. Llawer ohono ni'n gallu tystio i'r gwaith yna ti wedi wneud yn ein bywydau ni pan o'n ni yn y brifysgol. Ac ni'n diolch i ti fod y cyfleon arbennig yna yng ngholegau a prifysgolion ein gwlad ni i gyrraedd pobl sydd efallai yn chwilio am atebion a chwilio am y gwirionedd a chwilio am hunaniaeth a chwilio am le maen nhw'n perthyn. A diolch fod yna gyfle i ddangos yr arglwydd Iesu Grist. Ac Dad, ni'n cyflwyno fflir i ti felly nawr. Diolch amdani a diolch am y ffordd i ni ti gweld ti dros y blynyddoedd yma yn yr eglwys yn tyfu a yn eiddfedu a yn dwy'n ffrwyth yn ei bywyd hi gogoniant i ti. Arglwydd ni'n gweddio wneud i warcho dros ti hi yn ystod y flwyddyn nesaf. Ni'n gofyn wneud i helpu hi i gael yr cefnogaeth sydd ei angen a arglwydd bydde y flwyddyn nesaf yma yn arwyddocaol yn ei ffaith hi ac yn ei pherthynas i gyda thi. Arglwydd arwain hi i'r dyfodol os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n gofyn wedi helpu ni fel eglwys i barhau i weddïo drosti a'i chefnogi hi pa bynnag ffordd sy'n bosib. Ac arglwydd yr un yw ein gweddi ni dros holl blant a phobl ifanc yr eglwys, rai sydd wedi mynd i'r coleg a rai sydd mewn gwaith a arglwydd. Ni'n gofyn ei di'n helpu ni i barhau i fod â gofal drostyn nhw. Dad, ni'n diolch i ti am yr eglwys. Diolch bod ni'n cael cyfle bore yma i glywed am a meddwl am yr eglwys fel teulu, pobl yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n dymuno fod hynny yn wir ac yn fwy amlwg o wir yn ein plith ni ac yn ein profiad ni. Dad, fel oedd Gwydion yn gweud, i ni eisiau bod yn fwy tebyg i'n brawd ni, yr arglwydd Iesu. Dad, ni'n gwybod mae'r gwir yw bod yr eglwys yn deulu. A y gwir yw ein bod ni, os ni'n Gristnogion, ni yn blant i ti o Dad. Ond Dad, gad i ni weld hynny fwy. Gad i ni brofi hynny. Gad iddo fe fod yn fwy amlwg i ni ac i'n gilydd ac i'r byd o'n cwmpas ni, os gwelid i fod yn dda. Helpa ni fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist i garu'n gilydd, i fadda i'n gilydd, i cario beichiau ein gilydd, bod â gofal dros ein gilydd, os gwelid i fod yn dda. Dad, cliw ein gweddi ni felly.
A bydd gyda ni nawr yn y munud nesaf yma. A wneud i siarad â ni trwy'r air. Chwilio ein meddyliau a'n calonau ni. Helpa ni thaddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni emyn o'r llyfr ymynau. Rhif 316. 316. Hyd uned seintiau deiar lawr a thyrfa fawr yn ef. I gannu clodydd Iesu mawr, un ydynt yn ddoef, un teulu dedwydd sydd gan Dduw, un eglwys fyw sy'n bod. Mae'r rhan o fewn yn nefol lys, mae'r rhan arall is yr rhod. Ac ymlaen, o'n i sefyll i gannu. I bwy ydych chi'n perthyn? Siwr bod ni gyd i clywed y cwestiwn ar ryw bwynt. Gwestiwn digon cyffredin mewn rai cylchoedd, falle'n arbennig, cylchoedd Cristnogol, neu cylchoedd Cymraeg, os chi wedi bod i faes y Steddfod, dechrau siarad â rhywun, falle bydden nhw'n gofyn y cwestiwn, a i bwy wyt ti'n perthyn? Neu chi'n mynd i ymweld ar ryw gapel, wel, pwy yw dy fam a dy dad i? Pa stoc wyt ti yn dod? Mae rai ohono ni'n hoffi'r cwestiwn falle, bod chi'n falch i gael rannu. Pwy yw'ch brawd neu chwaer neu mam neu dad? Weithiau mae'n gallu bod yn gwestiwn lletwydd. Falle bod rai yma chi'n casau'r cwestiwn. Ond dyna fi eisiau holi i chi bore yma, pob un ohono ni. I bwy ydych chi'n perthyn? A yn benodol, be fi eisiau eich holi chi yw hyn. Ydych chi yn perthyn i'r arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n gallu canu a golygu rai o'r geiriau ni wedi canu bore yma amdano fe fel ein brawd ni? Os dyna sydd ar gael, dyna mae yr efengyl yn cynnig i ni. Fel nes i sôn yn gynharach, hynny yw mae Iesu wedi dod fel brenin, do. Mae wedi dod fel gwaredwr. Mae wedi dod i sefydlu teyrnas. Mae wedi dod i achub. Ac eto, gobeithio bod e'n iawn i ddweud hyn, mae wedi dod i wneud mwy na hynny.
Achos mae Iesu'n galw ni i ddod at y fe nid yn unig fel brenin, a nid yn unig fel gwaredwr ac athro, a'r holl beth eraill sydd yn wir amdano fe, ond mae'n galw ni i fod yn rhan o'i bobl yn rhan o'i deulu Dyna yw yr eglwys. Teulu y ffydd. Pobl sy'n perthyn i'w gilydd nawr trwyddo fe. Pobl o bob llwyth a iaith a chenedl, pobl yn wryw a benyw, caeth a rhydd, iddew, groegiad, sgithiad, barbariad, pobl o bob lliw a llun, ond sydd i gyd nawr yn blant i Dduw, a'r arglwydd Iesu yn frawd iddyn nhw. A felly dyna fi eisiau ni fod yn meddwl am bore yma. Ydych chi'n perthyn i Iesu? Nawr, sut mae gwybod os ydw i'n perthyn i Iesu? Wel, y cwestiwn sydd rhaid i chi ofyn yw, sut ydw i'n meddwl am Iesu? Sut ydw i'n ymateb i Iesu a yr pethau mae Iesu'n dweud amdano fe ei hun? A bore yma, mae tair opsiwn gyda ni. Okay, bydd llawer ohoni'n gyfarwydd efo hyn. Mae C.S. Lewis, yr awdur enwog, mae wedi dadle, mae tri opsiwn sydd â chi wrth feddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Yn Saesneg, maen nhw'n dweud mad, bad, o God. Okay? Chi naillai yn gorfod dod i'r casgliad fod e'n wallgo ac yn twyllo ei hunan. Neu chi'n dod i'r casgliad bod e'n dweud celwydd, drygionus mwyn twyllo eraill. Neu chi'n dod i'r casgliad fod e'n dweud y gwir ac yn credu ynddo fe ac yn ei dderbyn fel mab Duw. Am ddiddorol iawn, wrth i ni edrych ar y testun sydd dan sylw bore yma, fi'n meddwl mae dyna'r agweddau ni'n gweld at Iesu yn dyfa. Mae yna nifer o bobl yn ein darlleniad ni lle yn allanol gallwch chi feddwl, o ie, rein yw pobl Iesu. Rein sy'n perthyn iddo fe. Ond pan chi'n meddwl, neu pan ni'n clywed am beth o'n nhw'n meddwl o Iesu a'i agwedd nhw at Iesu, mae'n dod yn amlwg pwy sy'n perthyn iddo fe mewn gwirionedd. Felly, pwyntiau ar y sgrin, pwynt cyntaf. Yr opsiwn gyntaf. Ydych chi'n credu fod Iesu yn wallgof? Mad. Ni'n clywed yn dyn i adnod 20 a 21. Daeth i'r tŷ. Dyma'r dyrfan ymgasglu unwaith eto nes ei bod methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. A phan glywodd ei deulu, eithant allan i'w atal ef, oherwydd dweud yr oeddent, mae wedi colli arno'i hun. Nawr, mae chydig o ddadle ynglyn â pwy sydd yn trial atal Iesu fan hyn. Y gair sy'n ymddangos yn y cyfieithiad ni yw teulu. Fi'n meddwl mae'r esboniad gorau, mae'r gair yna'n gallu cael ei ddefnyddio mewn gwahanol ffyrdd. Siwr o fod, pwy sydd yn ei fan hyn yw naill ai'r teulu estynedig, Iesu, neu falle'n fwy arbennig, cymdogion Iesu. Hynny yw'r bobl hynny nath tyfu lan o'i amgylch yn Nazareth, Galilea. Glywon ni, os chi'n cofio nôl yn gynt yn y bennod, adnod 7, dilynodd tyrfa fawr o Galilea. A felly fwy na thebyg, pwy sydd yn ei fan hyn yw pobl oedd yn nabod Iesu, pobl oedd di tyfu lan gyda Iesu a gweld Iesu yn tyfu lan. Pobl oedd yn nabod Iesu fel mab Joseph, mab Sair. Nawr, chi'n edrych ar y bobl yma, am y cymdogion a pobl cymuned yn gallu bod yn agos iawn at ei gilydd yn dyn nhw, a chi'n edrych arno, chi'n meddwl, wel, efe rhain sy'n perthyn i Iesu. Wel na, mae'n amlwg ddim, oherwydd sut maen nhw'n ymateb i Iesu.
Ond ni ddim yn gwybod yn union beth sydd wedi achosi nhw i ddod ato fe mwyn trial i rwystro fe, ond siwr o fod y ffaith maen nhw'n gweld y dyn yma, ond nhw'n nabod, di gweld e yn blentyn, a nawr mae'n ymddwyn fel rabi, fel athro Iddewig, mae dyfer tyrfaoedd yma'n i ddilyn e, dwi ddim hyd yn oed yn stopio i fita, a felly maen nhw'n meddwl, mae di mynd dros ben llestri, mae di colli arno ei hun. Mae'n wallgo. Mae Iesu'n dweud mewn un man bod dim anrhydedd i broffwyd yn ei dref ei hun. A mewn ffordd, dyna ni'n gweld fan hyn, yn dyfa. Mae di colli ar ei hun. Be mae Iesu'n neud? Dwi ddim yn gall. Mae di cael rhyw fath o breakdown, mae'n delusional, mae'n wallgo. Wrth gwrs, bydd lot o bobl yn dweud yr un peth heddi. A falle mae dyna i chi'n meddwl, neu falle dyna sy'n nghefn eich meddwl chi, fod Iesu, wedi dweud mae fe yw mab Duw, ond oedd e'n twyllo ei hun. Oedd e'n delusional. A mae sawl problem efo hynny, ond does? Sawl problem. Y problem gyntaf yw hyn. Fel arfer, mae'n eitha amlwg pan mae gan rhywun problemau meddyliol. Mae'n siŵr bod ni gyd ar ryw bwynt i cwrdd â rhywun sydd efo problemau meddyliol dwys, a dyn nhw'n methu cuddio'r peth. Yn arbennig os yw'r problemau meddyliol yna mor ddwys bod nhw wedi perswadio hunan o rhywbeth fel hyn, bod nhw'n fab i Dduw. Wedi dod i'r byd i achub y byd. Ond pan chi'n darllen yr Efengylau, pan chi'n darllen geiriau Iesu, pan chi'n darllen am y ffordd oedd e gyda eraill, pan chi'n gwrando ar yr atebion mae'n rhoi i gwestiynau pobl, pan chi'n gwrando ar ei ddamhegion na, bydd ni'n dod at y ddamhegion yn fi, a nawr, nid geiriau gwallgofyn yw'r rhain, efe? Hynny yw, chi wir yn gallu darllen y bregaeth ar y mynydd a dod i'r casgliad bod y person yma ddim yn ei iawn bwyll? Na, chi'n darllen y cofnod am ei fywyd, dyma rhywun sydd mewn rheolaeth o'i hun ac o'i feddwl. Na, a mae'r broblem pellach wrth gwrs, os chi jyst yn gweud bod Iesu yn wallgo, wel, dwi ddim yn esbonio'r holl dystiolaeth. Hynny yw, beth sydd wedi achosi tyrfaoedd i ddilyn ar ei ôl oedd bod e'n bwrw allan cythreiliad ac yn iachau pobl ac yn gwneud gwirthiau. Hynny yw, oedd yna dystiolaeth, a dwi'n just gweud, wel na, oedd e'n twyllo ei hun, ddim yn esbonio hynny. Felly fod y bobl yma, chi'n edrych arnw, chi'n meddwl, wel, mewn un ystyr maen nhw'n perthyn i Iesu, ond nhw'n dod o'r un lle a Iesu. Na, dyn nhw ddim yn perthyn iddo fe go iawn. Maen nhw'n credu bod e'n wallgo ac yn twyllo hun, ac os mae dyna yw eich agwedd chi at Iesu bore yma, os chi'n meddwl bod wedi drysu a wedi colli arno fe ei hun, yna mae'n rhaid i chi dderbyn, wel na chi ddim yn un o'i bobl e. Yna ni'n dod at ail opsiwn yn dyn ni. Ydych chi'n credu, felly fod Iesu yn dweud celwydd. Os yw e ddim yn mad, ydy e yn bad. Ni'n clywed yn dyn ni fod yr ysgrifenyddion yn dod ato fe'n adnod 22. Yr athrawon yma. Arbenigwyr yn y gyfraith. A mewn ffordd wrth edrych arnyn nhw nawr, gallwn ni feddwl, wel, efe dyma pobl Iesu. Hynny, mae Iesu yn athro, mae e'n arbenigwr yn y gyfraith. Ar bapur yn ddiwynyddol, bydde Iesu a'r arweinwyr crefyddol yma wedi credu lot o'r un pethau. Efe rhain sy'n perthyn i Iesu felly? Wel, eto, mae rhaid ni holi beth o'n nhw'n meddwl amdano fe.
Beth yw ei agwedd nhw ato fe? Wel, dyw rhain ddim yn meddwl fod e'n wallgo. Na, maen nhw'n cyhyddo fe o rhywbeth mwy difrifol. Dwi ddim yn twyllo ei hun, mae'n twyllo eraill. Fwy na hynny, fwy na just dweud celwydd, a hynny'n beth drwg, mae'n gwneud hynny dan ddylanwad ysbryd aflan. Adnod 22. Roedd e'n twythau'n dweud mae Beelzebul ynddo, a trwy bennaeth y cythreiliaid, mae'n bwrw allan gythreiliaid. Ac yna ni'n cael yr un peth yn adnod 30, dwedodd hyn oherwydd iddynt ddweud, mae ysbryd aflan ynddo. Beelzebul fan hyn, enw arall ar Satan. Mae'r ffurf o'r enw yn ymddangos yn yr Hen Testament, falle bod chi wedi clywed o'r blaen Beelzebub, eilyn. Oedd Beelzebub, arglwydd y clir, the Lord of the Flies. Dros amser oedd yr enw wedi newid i Beelzebul, arglwydd y cartref, arglwydd y tŷ. Ac yn enw felly oedd yn cael ei ddynyddio ar gyfer y diafol. Ond chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Maen nhw'n cyhyddo Iesu, maen nhw'n cydnabod bod Iesu'n gwneud gwirthiau. Dyn nhw ddim yn gwadu hynny ydyn nhw, bod e yn gwneud pethau rhyfeddol, ond maen nhw'n cyhyddo fe o wneud y pethau yma, nid trwy nerth Duw, ond trwy nerth y diafol. Falle bod yna rhywbeth yno chi. Os ni'n onest, na, ni ddim yn meddwl oedd Iesu'n wallgo, ond falle mae jyst twyllodrus o fe. Falle mae jyst drygionus oedd e. Nawr wrth eu hateb nhw, mae Iesu'n gwneud dau beth yn dydy. Gyntaf, mae'n pwyntio allan ffylineb ei safbwynt nhw, ac yna mae'n pwyntio allan perygl ei safbwynt nhw. A felly, os chi'n meddwl unrhyw beth fel hyn am Iesu, fi eisiau chi wrando'n ofalus nawr. Gyntaf, ffylineb. Gwrandewch eto adnodau 24 i 26. Os bydd teyrnas yn ymrannu yn ei herbyn ei hun, ni all y deyrnas honno sefyll. Os bydd tŷ yn ymrannu yn erbyn ei hun, ni all y tŷ hwnnw sefyll. Ac os yw Satan wedi codi yn ei erbyn ei hun ac ymrannu, ni all yntau sefyll y mae ar ben arno. Chi rioed wedi gweld tîm lle mae'r tîm yn dechrau cwmpo mas ymhlith ei gilydd, tîm pêl-drod neu tîm rygbi neu rhywbeth arall. Yn ytrach na nawr chwarae'n erbyn y tîm arall, maen nhw'n dechrau cwmpo mas ac darnio a dadle ymhlith ei gilydd. Was dim lot o siawns dyn nhw, os e? Dyna mae Iesu'n dweud fan hyn, peidiwch bod mor ffôl. Peidiwch bod mor ffôl. Os yw Satan yn bwrw allan Satan, hynny yw os ydw i yn bwrw allan cythreiliad ac yn cael gwared ar ysbrydion drygionus trwy pwer Satan ac ysbrydion drygionus, os oes yna rhyw fath o civil war ysbrydol drwg yn mynd ymlaen fan hyn, o mae ar ben ar Satan. Na, wrth gwrs ddim, bydde fe ddim yn caniatáu y math beth. Mae'n dwp i feddwl hynny. Y ffordd rwy'n gwneud y pethau hyn yw trwy nerth Duw. Ac mwyn dangos y peth hyd yn oed yn fwy clir, mae'n rhoi darlun yn dydy yn adnod 27. Mae'n dweud eithir ni all neb fynd i mewn i dŷ yr un cryf ac ysbeilio ei ddodrefn heb yn gyntaf rwymo yr un cryf. Wedyn caiff ysbeilio ei dŷ ef. Be mae Iesu'n dweud fan yw hyn? Mae'r bobl mewn gaeth. Chi'n gaeth i Satan, yr un cryf yma. Mae wedi'ch caethiwo chi i bechod a mae'n gryf a chi ddim yn gallu chryddhau eich hunan, ond beth i fi wedi dod i wneud
yw rhwymo fe. Beth i fi wedi dod i wneud yw ynerth Duw, ynerth da, ynerth y goleuni, yw rhwymo Satan ac ysbeilio y tŷ. Hynny yw, Beelzebul, arglwydd y cartre, wel, fi di dod i gymryd drosodd, medde Iesu. Fi yw yr un cryfach. Wrth gwrs, y ffordd mae wedi dod i osod ei bobl yn rhydd yw trwy farw yn ei lle nhw. Na'r rhyfeddod yn dyfa. Y ffordd mae Iesu yn ryddhau pobl o gaeth ddiwed yr un drwg yw trwy bod ei hun yn cymryd y gosb yn ei lle. Felly mae'n ffolineb i feddwl fod Iesu'n cydweithio gyda Satan. A dystiolaeth derfynol o hynny, fel fi'n gweud, yw fod Iesu yn marw ar y groes. Ond mae Iesu'n pwyntio allan nid jyst ffolineb y safbwynt, ond hefyd perygl y safbwynt yma. Drychwch eto ar adnodau 28 ymlaen. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ddeir popeth i blant y ddeiar, eu pechodau a'i cableddau beth bynnag fyddant. Ond pwy bynnag a gabla yn erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff baddeiant byth. Mae'n eog o bechod tragwyddol. Mae lot o bobl wedi poeni am hyn, am y syniad yma o bechod anfaddeuol, a felly mae eisiau ni ystyried yn ofalus be mae Iesu'n dweud fan hyn. A be mae Iesu'n dweud fan hyn yw, mae yna faddeuant ar gael yn does, yn gyntaf. Hynny, pan mae'n dweud yn adnod 28, mae ddeir popeth i blant y ddeiar, mae'n golygu, mae yna faddeuant ar gael i bobl am eu pechod, am eu drygioni nhw, ond mae Iesu'n cymryd yn ganiataol fod yna edifeirwch, yn dydi? Hynny yw, dyw'r Beibl beth yn sôn am faddeuant heb edifeirwch. Dydy Duw ddim jyst yn brwsio'n pechodau ni dan y carpedd, mae'n barod i faddau, ond mwyn derbyn maddeuant, mae'n rhaid i ni edifarhau a chredu. Okay? Felly pam bod Iesu'n dweud bod yna bechod sydd ddim yn cael ei faddau? Y pechod yma o gablu yr ysbryd glân. Beth mae'n golygu i gablu yr ysbryd glân? Wel, mae'r ateb dyn ni fan hyn. Gyda'r bobl mae Iesu'n siarad gyda nhw ar y pryd. Be maen nhw'n gwneud fan hyn? Wel, maen nhw'n gwneud rhywbeth dyfrifol yn dydyn nhw. Maen nhw yn edrych ar Iesu. Maen nhw'n edrych ar y pethau rhyfeddol mae wedi bod yn gwneud a dysgu. Pethau hyfryd, prydferth yma sydd yn dod â gogoniant i Dduw. A be maen nhw'n dweud yw mae gwaith Satan yw hyn. A mae Iesu'n rybuddio fan hyn chi ardi'r peryglus. Mae'r Beibl yn dweud bod ein calonau ni yn galed. Ni'n galed tuag at Dduw. A'r unig ffordd ni gallu cael ein achub yw fod Duw yn dod ac yn gweithio yn ein calonau ni. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud bod ni mewn perygl o galedu ein calonau ni ymhellach. A felly fi'n credu be mae Iesu yn dweud fan hyn yw, os oes ydych chi berson fel falle rhai o'r bobl yma, person sydd yn cael ei cyflwyno gyda'r gwirionedd ac yn gweld tystiolaeth o pwy yw Iesu, a be maen nhw'n wneud, maen nhw'n ei wrthod ac yn caledu ei hunan i'r gwirionedd, i'r fath raddau bod nhw'n cyhuddo Iesu o fod yn ddrwg. Maen nhw'n cyhuddo'r da o fod yn ddrwg. Maen nhw'n cyhuddo mab Duw o fod mewn cahwts efo Satan. Os oes rhywun wedi caledu hunan fel na, mae Iesu'n dweud, mae ar ben arnoch chi. Dyw rhywun fel yna ddim yn mynd i edifarhau. Mae rhywun sydd wedi caledu hunan cymaint a hynny, felly ddim yn mynd i dderbyn y maddeuant sydd yn cael ei gynnig
iddyn nhw. Cael y pwynt fan hyn yw fod rhain yn meddwl fod Iesu yn gweithio gyda Satan, a felly nid rhain yw pobl Iesu. Ond os oes rhywun am y bore yma, chi'n poeni chi'n, wel, ydw i yn y categori yma? Falle bod chi ddim wedi bod yn siŵr am Iesu, falle bod chi wedi cael cwestiynau ac amheuon am Iesu, a chi'n poeni, wel, ydw i felly yn y categori yma? Ydw i wedi cablu yn erbyn yr ysbryd glân? Oes gobaith am addeiant i rywun fel fi? Wel, gaich cysuro chi, yn gyntaf. Mae'r ffaith bod chi'n meddwl fel hynny, a'r ffaith bod gennych chi concern a pryderon am hynny, mae hynny'n beth da. Mae'n dangos bod yna rhyw dynerwch yn eich calon chi. Mae'n dangos bod yr ysbryd falle yn procio chi ac yn symud yno chi. A na, os oes rhywun yn poeni, ydw i wedi gwneud y pechod anfyddeuol, mae hynny yn arwydd eitha da bod nhw ddim. Felly cymerwch gysur yn hynny, ond cymerwch y rybydd hefyd, peidiwch nawr caledu eich hunan. Os oes rhywbeth yno chi sydd yn amau a cwestiynu ac yn chwilio ac yn gofyn os faddeuant i rywun fel fi, wel oes, ond peidiwch caledu eich hunan nawr. Peidiwch gwrthod eto. Bachwch ar y cyfle, tra i fod e dal yn heddiw, i edifyrhau ac i gredu. Fan hyn, wrth gwrs, ni'n dod i'r pwynt ola. Os nad oedd Iesu yn wallgo, ac os nag oedd e'n dwyllwr dieflig, pa opsiwn sydd ar ôl? Wel, un opsiwn. Ydych chi'n credu fod Iesu yn fab Duw? Yn adnod 31 ni'n clywed yn dyn ni fod aelodau eraill o'r teulu yn dod, a mae'n hollol glir, dim amheuaeth pwy sydd yn a'i frodyr a siwr o fod i chweorydd hefyd. A maen nhw'n sefyll tu allan i'r tŷ, a maen nhw'n galw ar Iesu. Nawr, mae'n anodd gwybod beth sy'n digwydd fan hyn. Falle fod be maen nhw'n gwneud yn ddiniwed, hynny oedd y tŷ yn llawn, oedd e mor brysur bod y Iesu a'r disgyblion methu cael pryd o fwyd, hyd yn oed. Felly, hynny, dyn nhw methu cyrraedd Iesu, a maen nhw'n anfon neges at Iesu i ddod mas. Falle bod e'n ddiniwed. Ac eto siwr o fod, hynny, ni'n nabod yn hun yn dyn ni. Os i chi digwydd bod yn perthyn i rywun enwog, chi'n hoffi dangos hynny yn di chi. Ac falle, mae beth sy'n digwydd fan hyn yw, wel, fi yw mam Iesu. Ni yw brodyr a chwiorydd Iesu. Sdim angen i ni mynd mewn fyna, wneith e ddod mas ato ni. Ni ddim yn gwybod, ond beth bynnag oedd yn eu calonau nhw, mae Iesu'n defnyddio y cyfle yma i ddysgu gwirionedd rhyfeddol i bob un oedd yno. Edrychwch ar adnodau 33 i 35. Atebodd hwy, pwy yw fy mam i am brodyr? Ac yn edrych ar yr rhai oedd yn eistedd yn gylch o'i gwmpas, dwedodd, dyma fy mam, am brodyr i. Pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus Duw, mae hwnnw yn frawd i mi, ac yn chwaer, ac yn fam. Peidiwch camddeall. Dyw Iesu ddim yn bod yn gas, neu'n heirllig i mair a'i deulu. Na, ddim o gwbl. Ni'n gwybod hynny yn dyn ni am Iesu. Chi'n cofio pan mae Iesu ar y groes, yn marw, yn cael ei arteithio. Chi'n cofio beth mae'n gwneud? Mae'n sicrhau fod Ioan, un o'r disgyblion, yn edrych ar ôl Mair. Mae'n gweud, dyma dy fab, dyma dy fam. Oedd Iesu'n caru Mair.
A fe'n caru ei frodyr neu hanner brodyr a hanner chwiorydd, os allai roi e fel yna. Na, fe ddim yn bod yn gas iddyn nhw. Ond beth oedd e'n dangos iddyn nhw ac i'r rhai oedd yno yn gwrando, dangos mewn ffordd clir a thyner yw pwy sy'n perthyn iddo fe go iawn. Mae'n dangos bod hyd yn oed ei fam a'i hanner brodyr a chwiorydd ddim yn cael blaenoriaeth yn heili Duw. Mae'n dangos bod pob un Cristion, pob un aelod o'r eglwys yn rhan o'i deulu e. Mae'n gosod ei hun yn dydi sylwch, mae'n sôn am brawd a chwaer a mam. Be mae'n gwneud fyna yw gosod ei hunan yn safle y cyntaf anedig. Yr kinsman redeemer. Y brawd mawr, y brawd hynna sydd efo cyfrifoldeb dros y fam weddw a dros y teulu i gyd i ofalu ac i warchod ac i achub os oedd angen. Mae Iesu'n dweud, mae rhaid ni gyd yn rhan o'n heulu i ac yn perthyn i fi. Nawr sut felly? Sut mae'n dod yn rhan o y teulu yma? Wel, yr ffordd mae Iesu'n geirio fe yw pwy bynnag sy'n gwneud ewyllys Duw. A falle bod chi'n meddwl eich chi'n, wel, hang on, Emyr, ti wedi bod yn dweud, mae'r pobl sydd yn credu mae Iesu yw mab Duw i deulu, a mae Iesu'n gweud rhywbeth bach yn wahanol. Wel, ydy mewn ffordd. Ond beth yw ewyllys Duw? Wel, trowch gyda fi i Ioan, pennod 6. Ioan 6, ni'n darllen hyn. Adnod 29 gynta. Dyma'r gwaith a fynd yw, eich bod yn credu yn yr un mae ef wedi ei anfon. Ac yn adnod 40, oherwydd ewyllys fy nhad yw hyn, fod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragwyddol. A bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd ola. Pwy yw brawd a chwaer a mam Iesu? Wel, y rai sy'n gwneud i ewyllys, ie. Beth yw ewyllys Duw? Bod ni'n credu. Bod ni yn ei dderbyn nid fel gwallgofyn, nid fel celwyddgu, ond fel mab Duw. Gawyn i chi bore yma, ydych chi wedi gwneud hynny? Ydych chi'n perthyn i'r arglwydd Iesu Grist? Ydy e'n frawd i chi? Os ych chi yn Gristion y bore yma, os ych chi'n un o'r bobl hynny sydd wedi, gweld fod Iesu, na, dwi'n methu bod yn mad. Dwi'n methu, allai ddim credu fod e'n bad. Os chi'n gweld, na, fe yw y mab. Os ych chi wedi gwneud ewyllys Duw, sef edifarhau o'ch pechod a chredu yn y mab. Os ych chi wedi dod fel y rai yn y tŷ yna sydd yn eistedd yn gylch o'i gwmpas yn eistedd wrth draed yr arglwydd Iesu Grist, chi'n rhan o'r teulu. Mae Duw yn dad i chi. Mae Crist yn frawd mawr. A mae llawer iawn o'r bobl yn y stafell yma yn frodyr ac yn chwiorydd, yn rhan o deulu yr arglwydd Iesu. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i weddio. O, Dad, ni'n diolch i ti am y pethau hyn.
Diolch am y fraint sydd gyda ni o gael dy alw di yn dad. A gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn brawd i ni. Ac yn diolch o feddwl fod ein brawd mawr ni wedi talu'r pris. A wedi gwneud pob dim o fe angen mwyn ein rhyddhau ni o afael yr un drwg. Maddau'n pechodau ni a rhoi bywyd tragwyddo i ni. Diolch bod e'n rhannu ei etifeddiaethau gyda ni. Dad, ni'n gofyn nawr bore yma wneud i helpu bob un ohono ni i gredu hyn. Arglwydd, os i ni wedi bod â syniadau anghywir, os i ni wedi bod yn gwrthod yn y gorffennol, arglwydd, helpa ni bore yma i beidio â chaledu ein calonau ni. Dad, ni'n gofyn drosto ni fel eglwys, drosto ni sydd yn honni ein bod ni yn perthyn i ti ac yn perthyn felly i'n gilydd. O, arglwydd, helpa ni. Helpa ni i beidio ac ymrannu. Os yw ti yn ymrannu yn erbyn ei hun, mae ar ben. Os i ni fel Cristnogion, fel brodyr a chwiorydd yn dechrau dadlau a cwmpo mas a gweud celwydd am ein gilydd arglwydd, mae ar ben arno ni. Na, helpa ni i garu. Helpa ni i fyw mewn ffordd sy'n dy blesio di a yn hyn i wneud e wyllus di. Dad, clyw ein gweddi ni yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwydd. Rhyfeddol yw'r drygaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fe'n naid wrth ei fodd. Na ni sefyll i ganu.
Ydy ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.